warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Jadi, menurut permintaan dunsanak, kami lah sampai di kandangnyo Matoari Team. Salah. Mano Padri galak, ah? Kakak nyari galak. Jadi, kami lah tibo di kandang OP Team. Kalau OP Team ko juragannyo banyak namo, eh. Bagai-bagai. Bagai-bagai. Ado maimbonyo botak. Asa galeh nyo laku dunia damai. Asa galeh nyo laku dunia damai. Ado maimbonyo Mak Itam. Ado maimbonyo Siul OP. Ha. OP ko apo, Mak Itam? Orang pandai. Oh. Oh, berarti dukun harusnyo merek anjiang Mak Itam. Bukan dukun, kalau dukun ni cuma ni kawan. Wah, nak pandai nawa limau main pisau dah. Oh, gitu. Iya. Ya, orang pandai merek OP ko berarti kan harus yang pasnyo merek anjiang Mak Itam kan dukun. Orang pandai nyo, ah, kapandaiannyo curang bek jadi anjiang. Oh, gitu. Yakin unik lincah ti nyo, nah. Ah, jadi sanak, Mak Itam ko kesehariannyo mambuek tali, pengrajin tali, pengrajin kulit. Beko di akhir video sanak bisa caliak karajo Mak Itam ko. Dan kini, umua kalau ndak sakik-sakik lah bara kini Mak Itam, eh? 26. Nyo mota lah, Mak Itam lah. Awak sampai sapangkek ko mah. Nyo mota lah, Mak Itam lah. 26 malu ko. Mak Itam kadang. Baketek-ketek lo, guys. Serius lah. Cek Mak Itam picayo urang. Yo, serius. Serius 26 ko? Serius. Selisa salah 28, masa Mak Itam 26? Ma KTP Mak Itam ko yo? Sampai dulu lah. Ah, jadi malah, lah 26. Urang rumah, urang ma, Mak Itam? Urang rumah lai, urang kampung, Bang. Jangan rumah kah? Baa galak, baa galak sado abang nyampai urang rumah. Entah, nyo se ndak ado yang punyo urang rumah lo, kuah. Kuah, kuah. Jomblo sejati. Urang rumah alun ado. Alun ado. Ah, alun ado lah, Kak. Kalau jomblo kan indak, indak. Calon. Jomblo? Jomblo indak. Calon ado. Oh, calon ado. Kalau Tuhan maizinan dalam waktu dakek, ko ado kali. Ah, tu ah. Kalau Tuhan maizinkan, Mak Itam. Iya. Di gulai cubo dak buang lah kan. Ah, tu. Undangan jan lupo, Mak Itam. Ah, siap. Jadi, sanak, Mak Itam ko. Oi, Bu, kama caliak ko? Lai pas kamera tu. Iya. Jadi, sanak, Mak Itam ko kebetulan urang rumah, calon urang rumahnyo ko anggota Women's Porbi juo. Lisa, kami ado di video yang dulu. Kami pernah ka rumahnyo Lisa, nak Mel? Yo. Video pernah manyusahan. Muara Labuah. Ah, Tam. Baik. Anjiang bareko ni sado, Tam? Inyo limo. Limo, Tam? Limo tinggal. Nan di siko ampek, ya? Iyo. Di siko ampek. Ampek, ya. Nan samuik ko lalu, Tam, ah? Iyo. Samuik ko lah bara lamo, Tam? Samuik nan di siko lah 8 tahun. Lah lambek, Tam? Lah lambek. HP Uno mana? HP Uno mana, ya? 8 tahun lah. Lapan. Ah, bara baambiak dulu, Tam, dari apo, Tam? Murah, ya, Bang. Baambiak 1.000 kanyang, ya, Bang. 1.000, sajuta. Iya, sajuta. 8 tahun nan lewat. 8 tahun nan lewat. Itu ndak murah doh, Tam, kalau 8 tahun nan lewat. Batua dek Padri tu? Padri masih itu jo, dulu 8 tahun nan lewat. Kan manga-manga leh. Ya. Sajuta 8 tahun nan lewat, sanak, maha. Berarti tahun 2012. Mak Itam ko ngamek-ngamek sajo. Maha tu nah, Tam, sajuta. Ah, nan lupak ko, Tam? Lupak tu 7 tahun, Bang. 7 tahun, berarti beda satahun nyo tu, ya. Ah, bara Tam ambiak dulu tu 7 tahun nan lewat? Sajuta matuih. Sajuta matuih. Bagak-bagak yo Mak Itam bali anjiang dulu, berarti, ya. Sajuta matuih zaman dulu tu. Bagak bukan bagak, kariang-riangan, ya. Kalau 2012 tu sajuta matuih tu kalau harago pitih, eh. Ya. Harago pitihnyo kini anggaran 3 juta satangah. Kalau harago pitihnyo 2012 tu, eh. Anjiang dari Jawa dulu babali atau lah masak di siko, Tam? Anjiang bongkaran. Oh, SMP 5 ko? SMP 5. Tam, Tam masuk YouTube mah, Tam. Jadi caliak kamera, Tam. Tam? Ado. Serius lah, nan samo iko ah? Dulu urang baranjang alun sacadiak kini doh. Oh, gitu. Iya, iya. Dulu rancak-rancak je berarti nyo bawa hitam, ya? Rancak. Kini ndak usah bawa namo deko situ doh. Ah, nan baru ko, Tam, ko nan baru, Tam. Ya. Ko pilo, Tam? Pilo, Bang. Lah, ya, ya, sudah, ya. Ko ndak berang ka baru, Bang? Ndak. Ndak. Kawan nyo baru. Ko nyo dari ma tu, Tam? Ah, itu nyo paket dah, Bang. Oh, paket mano tu? Dek SMP 5 lah payah, lah payah mancari anjunan apo, Tam, ya? Dipaket lai, ba kecek lah SMP 5, paja ko acok na macam ni. Ah, ka sia Tam bali anjang ko dulu, Bang? Ka paket. Ya, ndak, di Jawanyo ka sia bali? Di Jawa ka si Diki. Oh, Diki Cungeang ko. Ah, tu ah. Diki Cungeang. Iya, iya, iya. Ah, ado anjang sanak. Iyo. Kalau ukurannyo masuknyo ko 7,5 lah, nak, Tam. 7,5. Kalau tabanyo ko masuk 8. Jadi ukurannyo ko ndak bisa awak maapannyo. Kalau satinggi-tingginyo 7,5 lah. Bara ambiak tu, Tam? 2,5. 2,5 juta? Ongkos. 2,5 juta lah masuk ongkos, ya. Lah bara lamo ko? Baru 2 bulan. 2 bulan. Lah manuruik jo nan lamo ko? Alun lah, Bang. Alun lah, ya. Berarti masih penyesuaian. Lah samak main, ya. Samak main dulu. Nan siko lai, Tam, lupak, kok bilang ilang, kok lupak itu, Tam? Oh. Kaluan, Om. Abang pakai kecek urang, Bang. Oh, balang ilang, balang ilang, Tam. Ado yang kecek balang ilang, ya. Ado yang nyabuik lupak tanah liek. Tanah liek. Kama itu, ayo, Bang. Kalau awak balang ilang, Tam. Balang ilang, Bang. Sebabnyo bajarum tu baduo cacak, bengkok. Ya lah, siap. Yuk, yuk, bawa makanan. Balang ilang itu, Tam, Bang. Yan. Oh, samo, manyiriah lah idang dulu, Tam, ya. Ko coklat lah idang, ah. Ko madek na Diki yo, Tam? Madek Diki yo, Bang. Samo tibo atau? Dulu saketek, dulu saminggu. Oh, dulu saminggu. Dulu yang tibo saminggu. Ya. Ko bara ambiak ka si Diki, Tam? 2.000. 2.000 plus ongkos. Ongkir. Iya. Emang anjiang Diki yang langganan, langganan. Tam, si Diki Cungeang, ya. Langganan sejati. Iya, iya, iya. Pasang tali yo, pulo yo. Pulo nan duo kecek ah. Pasang tali pulo yo. Makannyo bara kali sahari, Tam? Kan sakali, Kak. Sakali sahari, Tam? Kanyang. Sakali, sakali kanyang. Irik eh, Tam? Iriknyo dua kali. Irik pagi sore. Ah, agiah masukan lo lah, cek, untuk penonton YouTube awak, ah. Ah, itu masukan. Ah, nan bagi anjiang ko hariannyo apo? Istilahnyo di luanyo makan nasi, kan? Dopingnyo, vitaminnyo. Vitamin-vitaminnyo apo? Vitamin. Ubek-ubeknyo. Kalau dikecekan vitamin-vitamin, ndak ado anjiang pakai vitamin, Bang. Nampak sanak? Urang paburu ko sampilik. Nah. Kalau ado vitaminnyo, pasti nampak pakai. Heh, pandai. Urang lamo. Lah ado kiro sampai. Ah, aku baru lapan. Ini sanak, biasonyo nan duo ko ado kawannyo lupak, Terry. Iya. Ah, Tam. Iya. No, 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 no. Alah, lah out mati lo. Lah, udah mau mati, Tam? Bulan puaso. Bulan puaso patang, ya? Bulan puaso patang. Jadi, untuk sementara susunan OP team ko alun bisa ditakok lai, dah, batua, Tam? Bisa lah. Antah ka nan baru, ko di muko bisuak. Antah nan lamo. Antah nan lamo, antah ma kalau kelas susunannyo sadang manyusun dulu, Tam. Antah nyo ilang dari peredaran lai. Ah, tu ah. Cuman harimau lalok jadi sangko mati, batua, Tam? Batua. Ah. Oh, mati nan siko tu ka karam lah, Tam, dah. Alun lai. Antah nyo ubek-ubek, kan? Ah. Pasang tali nan ciek tu, ya. Juragan OP malengah-lengah, eh. Malu, Tam. Oh, bukan malu. Tu? Ndak biaso. Eh. Indak biaso di surang. Jadi, ubek-ubek hari-hariannyo apo, Tam? Ubek-ubeknyo, komplek atau apo? Kalau nak kancangnyo, kancang kandiak, iyo nasi putiah jo ati ayam nyo, Bang. Nasi putiah jo ati ayam, yo, marato urang berarti di Sumbang tu maagiah ati ayam, Tam, yo. Kalau di ubek-ubek tu capek mati, yo. Capek matinyo, yo. Contohnyo sampai ka tagok je lah, nak, Tam. 8 tahun masih bisa, yo. Balap je lagi, yo, Tam. Jadi kalau apo, Tam, hariannyo misalnyo, kan ado ubek-ubek kampuang kalau ado urang apo, kan? Indak ado. Kok rami daun banto, kok apo? Tunggu dia, tunggu dia. Rami daun banto tu apo, Tam? Tunggu lo, Om. Ndak ado, cuma apabilo panehnyo kunduah batang yo, Bang. Hah? Kunduah batang blender. Oh, kunduah batang yo, kunduah batang ko apo bahaso Indonesia ko berarti? Labu. Labu. Labu siam. Kundur batang. Kundur batang apo ni? Kamu asal ngechat aja kundur batang. Labu batang. Labu. Labu siam tu ndak tu? Ndak. Ndak, beda lah. Labu batang. Labu yang bulek gadang bantuak semangko tu. Ah, tu ah. Yang dijua di arah Suka tapi-tapi tu ah. Tu kalau dibeli. Itu tu kolak tu. Salah, Tam. Meleset tu. Meleset YouTuber ko. Jadi kunduah ko di blender. Jo kulik-kulik yo. Ndak, kuliknyo karek lah. Dikubak lo. Iyo, dikubak. Tu blender. Blender. Dirame, apek aianyo saketek, bagi ampek. Ko ndak barame tu ndak bagi aia doh, ndak itu bana ramenyo. Itu sajo dirame. Dapek aia saketek. Ciek tu dapek untuak ampek iko, Tam? Ndak. Saparuah lah. Duo kali. Oh, ciek tu satu balah duo, dibalah duo. Itu untuak ari a bagi tu biaso, Tam? Tergantung. Bilonyo maleh makan atau kajambannyo kuniang, baru itu lagi. Ndak tergantung permintaan doh. Bukan. Bilo lah nampaknyo tibo panehnyo baru lagi, Tam, yo. Iyo, soalnyo kalau taranak ndak ado sponsor ko tu, nan sanggup sih babalian, yo. Ah, iyolah. Iyo, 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 iyo. Babeda kalau nan ado sponsor. Nyo taranak surang mah, Tam. Ah, batua. Ah, tu. Ado namonyo buik Mak Itam ko anak joki urang, cek anjiang ko urang Jawa punyo, ndak itu, Badri? Ado berkembang cerita seperti itu. Kalau anjiang ko urang Jawa punyo, batua. Cuma kan lah dibayia. Ah, iyo. Kan? Iyo, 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 iyo. Itulah. Nan punyo si Diki di Jawa ko mah. Batua. Si Kang Diki ko mah. Cuma kan dibayia. Lah dibayia. Betul, betul, betul. Mun sumbar tu nyo awak lai. Nyo awak lai. Iyo, iyo, iyo. Babayia dunsanak sado, babali dek Mak Itam. Emang batua cek Mak Itam, anjiang ko emang tadi? Emang di Jawa urang punyo. Di Jawa. Cuman lah dibali dek Mak Itam. Ka si Akang tu, kalau tibo siko tu anjiang Mak Itam lai. Batua. Jadi anjiang limo sado Mak Itam, yo? Anjiang limo, di siko ampek. Di siko ampek, yo. Di ma siko lai, Tam? Di Parak Gadang, Tanah Garam. Jadi, sanak, kalau payah buru Mak Itam ko jo double kabinnyo ko mah. Kalau ado sobok, sanak, oto pink ko. Ko bak barombak pagian, Tam. Jadi, sanak, oto ko, lah urang lamo maambiak oto ko, Tam? 4 tahun. 4 tahun. Pambalian surang atau paninggalan gaek, Tam? Oh, saketek-saketek bakumpuan. Pambalian surang, yo, Tam, yo? Bauleh-uleh banang panjaik tu. Penting kawan ado, wak ado lah. Iyo, urang tibo wak sampai. Jadi kalau ado dunsanak basobok oto pink ko bisuak, yo, ampok sajo batu tu. Kalau nyo ndak mancaliak, padahal dia galak. Kalau nyo diimbau ndak mancaliak, ampok sajo batu tu, Mas. Kalau sombong, nyo ampok sajo. Ngau-ngau ini kau. Banyak penonton, Mas. Syuting. Ado ini kau. Urang syuting. Iyo. Banyak penonton, urang syuting gitu, sanak. Jadi, sanak, mungkin ado nan ka ditanyo lai, Padri. Ka Mak Itam, Padri. Kalau siko nyo sangaik cuah pado Padri, ado kamera mah. Mak Itam tu si urang. Iyo, iyo, iyo. Jadi, sanak, gaek, sakik tangan, sadang lalok, yo. Jadi, Mak Itam ko, sanak, pai buru biasonyo gaeknyo nyo baok pai buru. Mantap. Balintang-lintang sambia mangasuah. Ah, tu ah. Jadi nan gaeknyo lah bara umua gaek jadi, Tam? 65. Lah 65. Hobi, candu lapeh, gaek takasuah, cewek taseweh juo kan. Ai, sih. Pitih dicari juo kan? Pitih dicari juo. Jadi untuk dunsanak, Mak Itam kalau menurut awak pribadi patut dicontoh. Ado lo pasan-pasan dunsanak nan sampai ndak cocok taranak ko jo pakaiannyo, ndak masalah. Bialah mode ko lai pancarian surang. Ya. Ah, tu. Ado lo nan batanyo sia juragannyo, lai ndak ado pakai-pakai juragan. Ndak ado pakai-pakai juragan. Sebab Mak Itam ko titiak paluah surang, Mak Itam. Ah, tu lah. Titiak paluah surang. Mulai dari baraja baburu, baburu mulai sejak bilo, Tam? Tahun 2000. Oh, tahun 2000. 2000. Gaek? Gaek sajak SD. Oh, berarti Mak Itam ikuik mulai baburu ko tahun 2000. Tahun 2000 baru pandai mapai salimuik. Jadi, sanak, awak sambuang saketek lai tadi nan patuik diacungi jempol untuk Mak Itam ko bagi awak pribadi. Mak Itam, meskipun gaeknyo alah cukup tuo, Mak Itam, nak? Ah, iyo. Ah, pai buru, kalau gaeknyo bakandak nak pai buru, ka mano sajo, Mak Itam? Bisa. Ka mano sajo lo taragak, nak ka pasisia, nak ka ma, tetap lo baok. Kecuali memang gaek ndak mau pai, Mak Itam. Atau fisik ndak mengizinkan. Fisik lo ndak mengizinkan, terpaksa ditinggaan. Cuman meskipun baitu, untuk anak bujang, kalau untuk awak dari pribadi, duo jempol untuk Mak Itam. Tambah Cek Meli leh. Ah, salam-salam lah, Cek, lo, Tam. Iyo, salam-salam. Salam-salam, titip salam, ado ciek yang spesial mah, Bang. Oh, siapa, Tam? Ah, titip salam yang spesialnyo ado di Surabaya, kalau ndak salah mah, Bang. Ah, titip salam untuk Bang Agus Man Genesis. Oh, iya, iya, iya. Untuk Bang Agus. Ya. Ini di Bang Agus Man Genesis ko di Surabaya, ya? Di Surabaya, kalau ndak salah. Kalau titip salamnya yang spesial tambah, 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 plus, plus, plus itu ndak, Tam? Spesial tambah plus, plus, plusnya nyo ado dalam hati, Kak. Iya. Ah. Jadi Lisa dalam hati mah, ya? Jadi, sanak, mungkin maksud Mak Itam lah rangkupannyo untuk seluruh Porbi Indonesia, Porbi Sumbar, Porbi Riau, pokok Porbi di mano sajo. Gitu, tak? Iya, betul. Jadi, mungkin itu sajo Grebek Kandang untuk tim OP. Lain kali kito buek videonyo di arena lah, kalau basuo bisuak di Berualek. Baa lo susunan nan terbarunyo, baitu, Tam? Batua, Bang. Kito nantikan di Berualek. Untuk keseharian Mak Itam, dunsanak, cek video sasudah ko, sanak. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi jempol cek lo, Om. Oke, dunsanak, jadi ikolah keseharian Yul OP Team. Ternyata Pak Yul, Pak Yul, deh. Hai. Ternyata Pak Yul kito ko karajonyo pengrajin. Ka pengrajin yo tu, ndak pambuek tali, ndak, ndak? Oh, kreativitas. Iya, pengrajin tali, pengrajin kulit. Kesenian. Nah, pengrajin kulit yang di kota, di Pasaraya, Pasaraya Kota Solok, blok a namo? Blok B, lantai. Blok B. Lantai. Tu, lantai bara tu? Tu blok B, blok A. 7. Blok B lantai 7. Di mungko toko Mas Mutiara. Di mungko toko Mas Mutiara, sanak. Jadi, kalau nyo baa sistem ko sih, kalau stok kan ndak do, nampak do, siko ndak bara do. Nyo sistem pasan ko, Ji? Pasan, Bang. Pasanan. Jadi, nan dibuek ko lah pasanan sadonyo. Lah, pasanan urang. Pasanan. Kalau urang nan mamasan, kama, apo, Ji, telepon, Ji? Oh, ka nomor HP biaso se, Bang. Nomor HP biaso sajo. Iya. Nomor ado di bawah, Ji? Ado. Sabian cek, Tam. Nomor ado di bawah, Ji. 0852 6470 1446. Ada di bawah. Ko sadang mambuek pasanan untuk urang ma, Ji? Untuk urang Padang Panjang yang mangaleh di Surabaya. Mangaleh di Surabaya, Bang Agus Man Genesis, ya? Ah, tu ah. Jadi, pasanan ko, sanak? Juragan Tikus. Anu, ma merek anjiang abang tu? Pikus. Pikus. Pikus tim Padang Panjang. Pikus tim Padang Panjang, sanak, ko pasanannyo. Ampia siap lah, Bang. Nyo ciek duo apo, Ji? Minimalis mah. Ciek je, Bang. Berarti sambuang tigo, ya? Sambuang tigo, Bang. Sambuang tigo. Nah. Jadi, ko kala-kalanyo. Kalau harago bisa di WA, di WA sajo, Ji. Harago bisa dikondisikan. Bisa dikondisikan, sebab di siko ko langsung pembuatnya. Jadi, kalau Sanak yang pengen mancubo lakek tangan Pak Yul, datanglah ka kandangnyo, nyo tangani wak di rumah. Tapi kalau nak cubo mambali, bali se lah, jan cubo lo lakek tangan Pak Yul. Apo tu, Pak Yul? Nak cubo nyo tangani wak di kandangnyo ko. Ko ndak salah jahit ko, Mak Itam? Ndak. Cuma alun dapek mancubo, dek karano corona kan, alek alun ado lai. Pisau bisa lo yo, Mak Itam. Saketek-saketek. Bang. Jadi sanak, ko nyo yang dibuek Mak Itam tadi. Lah siap sambuang tigo. Untuk dikirim ka Surabaya, ka Padang Panjang namonyo. Padang Panjang. Padang Panjang. Kepunyaan? Kepunyaan Bang Agusman Genesis. Harago, Tam, kalau model ko, Tam, kalau pesanan model ko, Tam? Ah, dibisiakan sajo, Bang. Ah, WA sajo, Mak Itam. Bisa dibisiakan. Ke nomor nan tadi. Ke nomor di bawah. Jadi, sanak, itu modelnyo buatan Mak Itam. Lansuang tadi nampak sanak nyo mambueknyo lansuang. Rancak murah. Ah, rancak murah. Kalau warna dan model bisa dipasan. Bisa telepon-teleponan sajo, Mak Itam. Biar mesra, batua tak? Berang Lisa tu. Hai. Oke, sanak. Check it out. Lagi lah jempol utama. Yeah.